Tervist! Minä olen Maria, ning tere tulemast! Tervitän teid kõiki aasta 2019 viimasele videole siin kanalile. Ehk teisi sõnu öeldes võtame aasta 2019 kokku ja räägime, mis plaanid on meil 2020. Aastaks. Alates sellest ajast saadik, kui Laura Põldvere laulis aastast 2020. Aastal 2020 on see alati tundunud selline tuleviku ühesõnaga väga tuleviku aasta. Selline väga kauge, nagu ma kujutaksin ette, et autod lendavad and shit ja ausalt öeldes midagi ei ole nii väga muutunud, aga still, see on täiesti uskumatu, et 2020 on nagu mingi minu jaoks 7-8 päeva pärast, umbes nädala aja pärast. Nagu meil kombeks on siin kõnalil juba kolmandat või isegi neljandat aastat järjest, me võtame iga aasta lõpus aasta kokku. Teate, ma vaatasin eile, kui ma seda valmis kirjutasin seda videot, ma vaatasin 2000, nagu eelmise aasta oma. Ja esiteks, kes lubas mul roosat lauvärvi kanda? Nagu ma tõesti ei tea, kes lubas mul midagi sellist teha. Ja teiseks, nagu eelmise aastat, nagu sellest eelnevat aastat on, ma lihtsalt ei suutnud vaadata. Need on kõik sellest mingi. Aasta oli nii kohutav. Kõik vedasid mind alt, mul on ühtegi tõelist sõpra. Love you the real homies. Aga reaalselt ma ei, sorry, ma ei suutnud. Ühesõnaga, eelmine aasta tegin ma sellist asja, et ma valisin 12 nagu parimat highlighti või parimat hetke sellest aastast. Ning see aasta tegin ma seda sama. Võtsin 12 tükki, kavatsen need suht ruttu läbi vuristada, sellepärast, et liiga kaua pole mõtet jutustada need. Nagu need olid küll toredad, aga mul on ka teine osa sellest videost planeeritud, mis on, et chit-chatin veits sellest aastast. Nagu, kas te saate aru, ma olen teinud briefi sellele videole. Ma nagu, siis te teate, et on olnud hea aasta, on ju. Ja siis räägime veits 2020. Aastast, sest mul on tunne, et eelmine aasta ma küll, nagu seda oli mega tore vaadata nüüd, et nagu mida ma 2018 tegin, nagu see oli hea ülevaade, aga mul on tunne, et mul ei ole mitte mingit seal nagu tugipunkti, millest järeldada, kus ma enda nagu mõttemaailmaga olin. Nii et mul on tunne, et see aasta ma veits tahan seda ka siin jäädustada, et mul oleks midagi tagasi vaadata. Ühesõnaga alustame, sest me ei taha, et see video 40 minutit pikk tuleks. 12 parimat momenti sellel aastal, one for each month, ainult et nagu mitte päris sellepärast, et see pole kuude järg 12 tükki, lihtsalt üleüldiselt 12 tükki. Esimene asja on ilmselgelt uus kodu. Ma kirjutsin välja mõned olulised kuupäevad, et teil oleks võibolla natukene konteksti, sest mina ütlesin esimest korda, et me kolime siis, kui ma juba uploadsin oma kolimisvlogi, aga tegelikult käisin mina 2. jaanuar esimest korda maja vaatavas, mis tähendab, et nagu põhimõtteliselt kohe, kui ma olin eelmise aasta Recapi filmin, see vast mul oli nii optimistlik tunne, aga mul on siuke tunne, et ma teadsin, et me nagu plaanime kolida. See kofer ei lähe kinni, saad aru. Siis me käisin seda 2. jaanuar esimest korda vaatamas. Ilmselgelt nagu me olime seda ennem välja vaadanud, lihtsalt mina nägin seda esimest korda 2. jaanuaril. 31. jaanuaril me ostsime selle ära. Ma reaalselt räägin nagu ma mingi hakkaks announcima, et ma olen rase või midagi. Aga ning 16. mai me kolisime sisse. Me kolime. Ja arvestades seda, et me tegime põhimõtteliselt kogu selle maja ümber, siis minu mõelest see aeg nagu 31. jaanuar ja 16. mai on nagu väga lühike aeg arvestades seda, et me tegime seda nagu full ümber. Kogu see aeg selle hetkeni, kuni me kolisime, nagu ma vaatasin ma camera rolli, nagu mentaliteet ei olnud kõige parem, seepärast ma olin nii stressis, nagu ma mäletan, et õhtu enne kui me kolisime, funny story tegelikult. Õhtu enne kui me kolisime, ma olin nagu terve päeva pakkinud asju kastidesse. Ja mul oli kõik nagu üliloogilised, mul olid kastid elutoas, kõik oli nagu välja mõeldud. Ja ma ei mäleta, kus ma käisin klassiga teatris ja ma tulen tagasi ja kõik kastid on kinni teibitud ja nimed peale kirjutatud. Ja ma ei olnud see hetkel kordagi mingi nutnud ega mingi mental breakdown on kolimise pärast, ma olin seda suht hästi handelinud. Ja mu isa oli teipinud nagu, no okei, mitte päris kõik, ütleme mingi 3/4 kastidest kinni ja kirjutanud peale alla, mingi Maria üles, Laura alla või mingi Maria Laura alla, nagu et kas alla või üles need kastid viie. Ja see oli nagu nii väike asi, mis viis mind täiega üle ära. Ma nutsin rääst terve õhtuliselt sellepärast, et need kastid olid kinni teibitud, sest mul oli peas nagu kõik kontrolli all, aga nagu mu isa lihtsalt tahtis meid God forbid aidata, et me nagu ta oli vahepeal käinud aidanud meil juba kast hakata kokku panema, aga mul oli nagu peas, ma polnud neid veel kokku pand, tahtsin veel siin asju sisse panna ja see nagu see lõppes sellega, et mul oli kõige haigem mental breakdown. Ma nutsin nii, et mu pea valutas lihtsalt. Aga siis ma käisin dušial ja ma olin mingi, ma olen bad bitch ja siis ma ärkasin hommikul ülesse ja
Aa, siis ma pidin veel minema, ma mäletan, sinna Kanal 2 hommikusaatesse, aga siis canceliti, siis Kristina oli mingi rasa ja tal oli mingi halb olla ja ühesõnaga, siis ma ei läinud. Ja kui see järgmine päev me kolisime ja siis läks kõik väga hästi. Nii et see oli minu minimetal projekt on, aga mul on tunne, et üleüldiselt ma handlesin seda kolimisesse päris hästi. Kuigi mu tuba ei ole ikka veel valmis. Selle peaks ette võtma järgmine aasta. Kuna ma ei käinud see aasta mitte kuskil välismaal reisil, välja arvatud nagu siin juures Soomes, siis ma kogu aeg tean nalja, et selle aasta suurim reis oli uude koju, sellepärast, et see oli nagu... Ja sellepärast mul on tunne, et ma ei kahetse, et ma ei käinud väga reisimas, sest ma nii nautisin uues kodus, uues keskkonnas olemist. Nii et see on täiega on sõike uue kodu aasta. Teiseks highlightiks panin ma YouChickide uus hooaeg, mis nagu... Räägime YouChickidest. Ma ütlen päris ausalt, me YouChickidega tükki aega enne kui muud hooga launchisime, mõtlesime, kuidas seda teha nii, et seda töötama panna. Meil kõigil olid enda projektid ja me ei suutnud välja leida viisi, kuidas see kanal töötaks. Siis me väga enesekindlalt launchisime teise hooaja. Sellepärast ma panin selle aasta highlighti, kuna need mälestused, mis me tegime, kui me filmisime, igast need videoid olid nii toredad ja ma alati naudin nii väga nagu isegi ükskõik kui stressis, ükskõik kui väsin ma ei oleks peale neid võttepäevi, naudin ma ikkagi seda nii väga sellepärast, et me on alati kõik koos nii tore. Ei mahu välja! Oh my god! Mida? Mina ootan hubiga, mis tulemus siis välja tuleb, siis oks kool! Ta näeb üli hea... Noh, jah. Don't be so judgmental! Minu nimi on Viktoria. Ma olen peakanaliga väikse probleemid sega. Minge valu vaadake mu blogikanalit. Ja minu nimi on Maria ja ma postitan videoid kogu aeg, aga vaatamise juurde ei tule. Nii et minge vaadake, ei tähte ei ole. Minu nimi on Sidney ja mu viimasel videol olen 12 000 vaatamist. Wow! Edukad juhumel teema aplausime! Ja mul on tunne, et me pidime selle kõik koos läbi tegema, et aru saada, et see... YouChickid sellises formaadis hetkel praegu ei tööta ja ma ei ütle, et see nagu full on over on, et nagu nüüd mitte kunagi enam uuesti. Sest hetkel ma olen kõik fokuseerinud ennast oma enda projektidele ja võibolla mingi hetk me suudame mingisuguse rebrandingu asja teha ja välja mõelda, kuidas see kanal töötaks, aga hetkel on ta meil nagu... Teate nagu vaata ajaloos, olete kindlasti õppinud, vaata, on see nagu, et pandi üks põld nagu puhkas ja siis teise peal nagu kasvatati asju. Mul on tunne, et meie need isiklikud projektid kõigile on need, kus kasvatatakse ja siis YouChickid on see põld, mis praegu puhkamas on. Milline analoogia reaalselt. Kolmandaks highlightiks see aasta panin ma pärnuskäigud ning suvised tegemised. Ma ei osanud siin ühtegi välja tuua, sellepärast, et ma nagu ei veetnud meeletult palju aega pärnus, aga ma käisin nagu oma aja ikka olin seal ja mäletan, meil oli grillfest ja see oli lihtsalt nagu selline täpselt perfektne suvi, kuna jällegi ma olin kodus suhteliselt palju, aga ma pidasin oluliseks see ikkagi siia videosse panna, sellepärast, et see on täiesti lahutamatu osa, et ma käin iga suvi pärnus ja ma veedan seal aega oma sõpradega. Neljandaks on minu nädal aega, mis ma käisin tiirus tööl. Nüüd ma vlogisin seda ja võibolla see ei tundnud üldse big deal, kuna ma lihtsalt panin vlogi mingit klipid sellest. Mest meie esimene päev on nagu mingi 2 tunni pärast lõpule saamas. Ma olen nii stressis, ma kodus rändin rohkem selle kohta, kuidas ma ei ole kunagi siuks nagu mingit sellist tööd teinud ja see on minu jaoks väga eriline kogemus. Sest mul oli seal väga keeruline vlogida, kuna ma nagu reaalselt nagu istusin seal putkaspäevad läbi, on ju. Aga miks ma seda panin oli see, et selle esimene nagu müügi kogemus isenesest sellises nagu traditsioonilises võtmes, sellepärast ma tean, et paljud on minu vanuseks juba käinud suviti tööl ja need asjaga, ma lihtsalt ei ole kunagi läinud, kuna mul on nii palju tegemis oma enda kanaliga ja kui ma tegelen, et sellest oma karjäär tekitada, siis mul ei ole sealt kõrvalt olnud väga aega ega nagu põhjust minna niisama kuskile mujale tööle. Miks sa sellise panin oli see, et mul tuleb alati esimesena meelde, kuidas sa olid nagu kaks härrasmeest Saksamaalt, kes nagu me istusime nagu väljas putkas ja lasime seal mingi muusikat ja nii ja tegelikult me lihtsalt müüsime nagu mingi pileteid, kui keegi nagu tulid võistlustele laskus, me müüsime pileti neile. Aga nemad chillisid kogu aeg meiega seal putkas ja nemad olid nagu, kuna seal nagu kassat, seal ei olnud nagu isenesest kassat, sa nagu arvutsid ise peast ja andsid tagasi raha, on ju. Ja paljud nagu need hinnad olid nagu koma viitega, ehk ma pidin suht palju peast arvutama, mis nagu muidu pole probleem, aga kui keegi istub see kõrval ja nagu ajab, teate kui keegi ajab
su mõttelõnga kogu aeg segamini. Siis ma ei suutnud arvutada esimene päev. Ma oleks mingi kolm korda nutma hakanud, sest nad olid mingi, aga sa pead ju nii palju tagasi, et ma nad nagu kogu aeg rääkisid mu kõrval, kogu aeg naersid, kui ma ei suutnud mingi 0,1 sekundiga midagi peast välja arvutada. Ja nagu muidu mul ei ole arvutamiska probleemi, lihtsalt kui keegi vaatab, mul oli nii suur pinge ja nagu ma tean, et minul Laurale jäävad need kaks saksa härrasmeest lihtsalt igaveseks meeldes. Nad lihtsalt ei lahkunud selle puid ka juurest, ma mõtlesin, ma lähen hulluks. Ühesõnaga, see oli minu väikene kõrvalpõige story time. Okei, me oleme varsti juba poole peal. Viies highlight see aasta oli ilmselgelt siis, kui ma käisin Sydneyl suvel külas. Nüüd see on juba iga aastane asi. Oota, ei, oota, nüüd ma läksin kolmandat korda. Läksin kolmandat või teid? Ei, teist korda läksin Sydneyle suvel külla. Ja ma tean, et see aasta ma vaatsin esimest korda Marveli filme. Tema võrres ma muidu ei ole ühtegi näinud. Ma läksin kogemata Spider-Mani vaatama. Siis ma kui ei viinud otsi kokku, et see on kõik connected. Ja siis ma nägin täiega palju spoilereid. Aga siis Sydney võrres ma vaatsin need järgi. Ja meil oli üleüldse nagu nii tore. See lihtsalt nagu mõtlen suve peale. Mul tuleb alati see meelde. Mulle nii meeldib, kuidas see on juba nagu traditsiooniks mul iga aasta, mis iga aasta teist aastat järjest seal käia. Nüüd Sydney võrres külas. Lihtsalt imeline, armastan siin Sydney, aitäh, et sa mind ikka jälle vastu võtad. Järgmiseks pidasin ma 100% tarvilikuks ja toredaks ära mainida, kui mina, Sydney ja Laura käisime Pärnu vanglas ja jäime sinna ööseks. Suur põhjus, miks ma seda kindlasti on ära mainida, on see, et see video tuli väga hea. Kas see ikka oli hea idee? Kas seda oli vaja teha? Okei, let's have a talk. Me mõtlesime, teeme nüüd official MTV Cribs house tour'i. Me rääste ehmusime enne mingi kaks korda mõlemad selle peale. Ja siis meil on väike Gargoyle King moment. Ei ole... Hey, what's on dinner? Put in my Gucci shoes on! Vaadake neid sussikesi sinu. Koosta! Believe! Keegi tegi Gucci must palun! Taaks koju on ju? Ei, no... Ma mäletan, et ma monteerisin seda rääst mingi nii kaua. Nii kaua, nagu issalt mul tuleb stress peale, kui ma mõtlen selle peale, kui kaua seda monteerima pidi. Aga nagu see on üks mul lemmikuid videoid, see oli nii tore. Ma mõtlen tagasi, see ei ole selline tore kogemus, sellepärast, et see polnud nagu otsaselt väga nauditav. Aga see oli ikkagi nagu naljakas ja vinge ja see video on üks asja, millele ma 100% jään alati. Ma tegelikult tahaks seda videot vaadata, ma peale seda filmimist vaatan seda videot. Nüüd me oleme võtnud läbi kõik suvised asjad ja jõuame omadega sügisesse ning ühe sisuloja jaoks ei saa olla midagi toredamat, edukamat, tulusamat kui üks hea sügise koolikampaania. See aasta ma partnerisin appi koos Prismaga, nii tore. Esiteks, shoot, nii lahe, pillid tulid nii vinged, ma sain teha seda koos Laura ja Oskariga. Nii tore, nii naljakas. Seda juhtub harva, kui sa teed midagi sellist, nagu et sa tehniliselt teed tööd, sa nagu osaled mingil shootil ja see päriselt on nagu 100% nauditava tore ja vinge. Ja mul on tunnet, et ega koostöö sujus mega hästi. Jällegi see vlog, nagu ma ei nii rahul, ma tahaks kõiki neid uuesti vaadata. Nagu ma mäletan, et ma panin suvel nii palju rõhku monteerimisele ja ma olin suvel täiega on my game, nagu ma panin iga nädal videoid ja ma olen nii juhka selle üle. Nüüd Prisma, kui te teete järgmine aasta, nagu nüüd järgmisel sügisel hakati koolikampaaniat tegema, siis nagu hit me up on ja. Nüüd seda kuupäeva ma ei checkanud, aga me alustasime Kirsi Chilli podcastiga, mis on nii vinge. Mul on natuke naljakas sellepärast, et uueks aastaks on nagu veidi teistsugused uued plaanid, aga mul on tunne, et selle aasta jaoks jääb alati Kirsi Chilli mulle nagu tugevalt meelde. Kas selle loojale lause? Selle aasta jaoks jääb meelde. Sellele aastale tagasi vaadates meenutan ma kindlasti ka Kirsi Chillit. Sellepärast, et üldse podcastis käimine ja podcasti tegemine oli minul jaoks täiesti uutne kogemus. Ma vastasin, et mulle väga meeldib see. Plus väikene plug, me tegime seal aasta kokkuvõtte episoodi ja uue aasta eesmärkide episoodi. Seal me rääkisime aasta kokkuvõttest rohkem nagu mingi aasta inimene, aasta mingi avastus, mingi siukses stiilis ja uue aasta me võtsime kõik eesmärgid läbi ning et kindlasti minge kuulake seda. Ma imestan, et ma jätsin eelmise aasta recapis välja Halloweeni pillistam... Kas ma jätsin välja või? Päris kindlalt jätsin välja Halloweeni pillistamise, aga see aasta pean ma kindlalt selle aasta kokkuvõttesse panema, sellepärast, et ma jäin selle sisuga nii rahule, meil oli tiim nii vinge, reaalselt jällegi imeline video, minge vaadake, ma plugin reaalselt nii palju oma enda videoid. See video siin, aga ma jäin taaskord sellega nii rahule ja ma sain aru, et mulle tegelikult see protsess nagu pildistamise kompositsiooni kokkupanek meeldib hullult ja loodetavasti ma saan see aasta teha ka neid mul ajal, mitte ainult Halloweenil. Kui mul on tunne, et nii paljud nendest asjadest, mis siin on, on seotud nagu mu videotega või mu tööga, aga samas mul on nii hea meel selle üle, sellepärast, et ongi see, mida ma
teen hobina, pooltööna, on nagu toonud mulle nii palju võimalusi või nii palju nagu vinget kokemusi juurde, mida ma nüüd saan panna enda nagu aasta tipphetkedeks. Ja ongi veel jäänud viimased kolm tipphetke sellel aastal. Ma nüüd panin nagu kümnendaks kokku mitu asja. Üks on minu sünnipäev ja siis on terve rida üritusi sünnipäevasid, mis on nagu seotud kooli ja mu sõpradega. Sellepärast, et ma ei hakkan teid eraldi listima, nüüd oli liiga palju, aga mul on tunne, et see aasta on eriti nagu just 11. alguses on mulle jõudnud kohale, et meil on nagu, noh, ilmselt ma tean, et mul on gümnaasiumid, nagu et gümnaasiumile brutu ja mul on gümnaasiumid vähe jäänud, aga see aasta on see eriti kohale jõudnud. Mu sünnipäev oli nii tore, siis nagu ma räägin veel terve rida muid sünnipäevasid, ram, tants ja see, et me võitsime selle lihtsalt, by the way, kui keegi tahab teada seda ram tantsu videot, mul still ei ole seda, see still mitte keegi ei teab, et seda filmiti. Ühesõnaga, lihtsalt mul on tunne, et see nagu gümnaasiumi friendgrupi asi vääris täiesti oma kohta, nagu highlighti see aasta, sellepärast, et see oli lihtsalt nii tore. Pool minust ei suuda ära oodata 12. ja seda, mis nagu külmal veel ees on, aga pool minust tahaks kohe nutma hakata, kui 12. klassi 1. september kukub, sellepärast, et ma tean, et sana aeg, mida ma 100% en igatsema, nii et üritan seda võimalikult palju nautida. Eelviimaseks panin ma töövarjupäeva, kus ma käisin see aasta oma sünnipäeval. Ma käisin vaatamas su näugulat tuttavalt salvestust. Ilmselt, see oli väga cool ja mega vinge kogemus, aga see polnud isegi, et see oli nagu see päev, mis nagu nii põnev oli, aga pigem see sisu ja mul on tunne, et see andis mulle mingisuguse imeliku motivatsioonilõkke ja nii lahe oli näha nagu, kuidas salvestatakse ühte saadet. Nagu, see oli lihtsalt cool. Ma ei oska isegi midagi nagu nii hullult siia juurde lisada. See oli lihtsalt lahe ja ma tahatsin sellise videosse panna, et kui ma aasta pärast tagasi vaatan, mul ei läheks meelest, et mul nii äge kogemus oli, nii et nagu töövõrjupäev. Ja ilmselt jätsin ma kõige parema hetke sellel aastal kõige viimaseks, nagu saving the best for the last. Ja selleks on, et me võtsime kassi. Armastan Carlost, ei saa aru. Mu inner cat lady nagu on reaalselt nii rõõmus. Ma ei oska isegi teile seda kirjeldada. Mul on reaalselt, mul on pool mu telefoni välust on juba Carlos ja pilte ja videoid täis. Ta on nii tubli kass, ta on nii nunnu, mul on nii amelda, et ta võitsite, mul on tunne nagu ta oleks mu laps. Ma ärkan nii kaumik ülesem ja me kallistan teda ja mul nagu lihtsalt see on puhas rõõm, mis must välja tuleb. Ma ei oska mitte midagi öelda. Mul on tunne, et ta on nagu perfektne lisa, mis meie perega kokku seob ja ta on nii nunnu ja see on lihtsalt mingi loll ümmargune cat lady jut, mida ma siin ajan, aga you get the point, me saime kassi ja ta on väga armas. Ma kuulasin ühte podcasti. Kontekstis see on Remi Kruusi ja Alicia Marie podcast, nad on kaks USA youtuberit ja nad on mõlemad mingi oma 20. Ja nad rääkisid, kuidas nagu nende jaoks oli 2018 kõige hullem aasta üldse ja nüüd nad vaatavad igast tweete ja asju, kus kõik räägivad, et 2019 oli kõige hullem aasta üldse, aga nagu nad ise rääkisid, kui see on tegelikult üli hea aasta olnud ja nad nagu jõudsid eraldusele, et see tuleneb vanusest. Nüüd ma sain täiega leitida, sest mul on tunne, et mul oli sama nagu 2017 aastaga ja siis 2018, nagu kuna kolimine võttis nii suure osa mu aastast, siis kohe kui ma olin sellega ühele poole saanud, siis ma olin nagu mul oli nii suur stressor elust kadunud, et ma sain täiesti keskenduda sellele, millele ma tahtsin. Nagu mul on tunne, et see 2019 oli täiega üleskasvamise aasta ja ma väga nagu tööle keskendumise, tööeetika leidmise aasta ja tänu sellele ma loodan, et 2020 saab olla siis nagu selle tööeetika, mida ma nüüd olen üritanud saavutada nagu rakendamine, või noh, kui ma seletan, mul tunne, et minu jaoks on alati olnud see, mis ma teen, sükkane pool fun, aga samas, kuna ma olen Viktoriaga nii lähedalt koos töötanud, siis ma olen näinud, kui nagu, et kui sa seda väga tõsiselt võtad, siis sul on reaalselt võimalik nagu ära elada sellest ja siis mul nagu on sükkane veider motivatsiooni puhang ja ma lihtsalt loodan, et nagu see aasta ma sain keskenduda ise endale, ma sain nagu enda selle motivatsiooni üles leida ja nüüd järgmisel aastal ma saan seda rakendada. Ja mul on tunne, et üleüldse ma olen nii rohkem perega olnud, see pole see, et mu sõbrad pole mulle tähtsad, aga mul on tunne, et kõik hakkavad vaikselt suureks kasvama. Ja siis on see, et kõigil on juba nagu oma asjad, millega nad tegelevad. Kõik on, kas nad on suhtes või nad keskenduvad koolile või neil on mingisugune töö või neil on mingisugune hobi või nagu kõigil on juba midagi seal kõrval, mis minu mõelest on väga cool, sest kõik saavad nagu vaikselt ise endale keskenduda. Ja ma olen nii palju, nagu just läbi selle koolimise, ma olen tulema nii palju perega olnud see aasta, mis on väga nagu isenäest ei saa kurta. Ma olen ise väga rahul jäänud sellega. Nagu ma olen aasta pärast 18, nagu täiskasvanu. Nagu, sorry, ma hakkan täiega nagu spiraalitama, kui ma mõtlen selle peale, aga nagu järgmine aasta, kui ma teen seda aasta kokkuvõtet, ma olen täisealine. Nagu ma ei tea, miks seda saan alati on sükka asi, mis sa nagu mõtled, et nagu aah, kui ma ükskord 18 saan. Nagu ma kujutsin, et ma elan siis oma mingi korterise värkisärki ja nüüd ma olen mingi bitch.
Kuidas te vaatate, on veel põhimõtteliselt 2-3 päeva sellest aastast jäänud, nii et kindlasti tehke uus aasta eesmärke, minge kuulake meie Kirsi Chilli neid aastalõppu episoode. Nii et olge tublid ja näeme teiga juba järgmisel pühapäeval, mis on uuel aastal, näeme teiga aastas 2020. Nagu, ma ei saa üle sellest, et järgmine kord on 2020. Nagu, järgmine aasta minu sünnipäev on 2011-2020. Okei, haige, ma nüüd lõpetan. Ma lähen spiraalitan, et asja olge tublid ja näeme teiega varsti. Tšau!